Aho nama lenji sama chachi tili e taa tiringi lupsen di nguzi shuguin. Taa tiringi lupsen di matok bi loo la e ti. Taa kaza nga zi shiba la di zi nyi chi ni. Tok bi loo, matok bi loo nyi chi ni. Taa tok bi loo giri kordi shu sima re. Taa yir tokwa de la ngi tok tang shik tok nyi. Yir tok bi loo di zu kangi kangi ba o di zu. Taa kaza gani shu sima re. Taa tiringi matok bi loo la e o ti yu kurla shu ya re. Tā mātok bī lō lāyā tī kāndī jirī lā nā rāṅ gā yār sā lā nīpān dīn mīnī bī rūpā tī mātok bī lō yīn sā nīs. Tā yīr jī āmī shībā kō rāṅ gā yār sā yīr tī lā nīpā dī rē nyamā samayā gā nīpān dīn mīnī bī rūpā tī tī jī lā nī mātok bī lō lā gī wā rē yās tī sōng tū. Tā pār nā nā lā māngī bī lō tā dā tōk pūrūn zīn bī lō tā bū wūs tā nā lā māngī bī lō lā nā kāsā gāndī shū sīn bār kāndī jī lā jā khī wā. Pecha zhona mki zi yung tuan la lakpar chobe ne kubchi navi dhrativi dhanzi na shiis. Tati nala mangi lu yin sanji la jayin ba. Ta mki bachik temun roo tindi shi ta nying ji ushi uji la tade yu na. Ta kab te lan tri la dhran roo ji trawai na ya. Ta dhrati amchok kuya kude yu. Jeza amchok la nangya nangri. Ina ya ta temun mki temun te la shikchi samlo te la shikchenpo te de digan la. Ani dāndā dhā dhī kārī kī dhā yīmbā, yāna mī chī kī chūrāṋ tī lā kēchē chī shēvā yīna kēchē kārī lā sōng, dāni tātā chī mī mā tīpā. Tūrūs yīnzā dān tīndī kī dhā tīvī nā shī tī nā lā māngī pī lō rē lā nī, mō tī sōng bī yō rē. Tūrūs yīnzā tī gāni shū sīmbā rē, dā nā lā māngī pī lō tān lā nā tīndī chī yīmbā. Anī dhā tōkwar zīmbī lō, dā dhā tōkwar rē sāmbī, dhā tōkwar zīmbī lō lā nā dhā tōkwar rē sāmbī yā lō tīndī chī. Hō dā tī nī wū dī Ani martok bi lo rees, yir martok pa, yir ha mako bi lo ree lani, o tee sungi. Ta pija zana nala mangi bi lo chi chenz, matok bi lo yendi, rang gyn juir, rang zin sarar nawayang yend. Rang yir mangi pa, yinbi jind pa, yinbi echir. Ta matok bi anmi kaza nala mangi bi lo de, matok bi lo yinbi jimsen kar ree lana, rang gyn juir, nala mangi bi lo korang gyn juir, korang gyn yir di. Yir rāṅsī āmi ngīvā dhīk sāvar nāvā rēs. Yīnā yā rāṅī māngī bā yīnzā, anī tī mārtaq bī lō rēs. Māngī bā yīnzā, mārtaq bī lō rēs jīnī. Wā dī sōng yōr. Tā bējā zhāna mīkī zī yōng tōngā lā, mīkī tēmō jī lā tā dēvī kāp lā, anī āmchak nī tī lā dhā jīk chāvā yīnā, dhā dī kārī lā lā nā, dhānsī nā shī tī gīn jīgī rāṅsī ndir. Yīnāyā dhā dhīti āmchok nāvī shibhā dhīlā sāvara nāyā nādhī yuvarī. Yīnāyā kārī dhā yīmbātāng yāna kārī jī labi yuvā ngī yuvā marī. Chēsāng māngī vā yīnsā mātok bārī. Mātok bā yīnsā anī tā yīr mātok bī lō rē lāni o tū sōngu yuvarī. Tā nālā māngī bī lō tī mātok bī lō rē lāni o tū sōngu yuvarī. O dhīrī. Anī dhā tōkun zīmī lō chī chēnsī. Tā dhā tōngzī tōkvā. Tī chī jīn mātok bī lō yīn tī, tī dhā tōk pūr zōngā kāngshī, dhā tōk wā mē pī yīchir. Mō jē zāng tī. Tā dhā tōk pūr zīn bī lō tī yāng mātok bī lō rī. Kār jī lā nā kūrāngī dhā tāk pā rī sāṁ dī yō rūwa. Yī nā yī dhā tōk pā yō mā rūwa. Dhā tōk pā yīmbir tōk jī yō mā rī. Dhā tōk pā mā rī, dhā mā tōk pā rūwa. Tū sī yīn zā, tā dhā tōk pūr zīn bī lō tī mātok bī lō rī lā nī ngō tī sōng yō rī. Anī dhā mātok bī lō lā yī wā. Mātok bī lō lā yī nā gāsī yō rī lā nā sūm, mātok, lōhtok, tī sūm. Hō dā tī lō sūmbū tī lā anī mātok bī lō, lō sūmbū tī tā yīr mātok bī lō. Tā tāmbū nā mātok bī lō tī yīn sēnshī lā kārī jābū rī lā nā, nāng lā māngī bī lō tā bū sī, tā gāng nī shū sīmbā. Nāng lā māngī bī lō tī mātok bī lō rī lā nī, tā gāng nī shū sīmbā yīmbā wō tī nī jī. Tā nī bā lōhtok tī yāng mātok bī lō rī lā nī tī sū yō. Nī bā nā tōngkir sā nāng gā wāng shī dāng dā tōng zīn tōk bā tā bū sī. Hōng dī rī. Tā tōngkir sā nāng gā wāng shī dī yīr mātok bī lō rī. Gār jī lā nā tōngkir sā rū mīn sā tōngkir sā rū yīmbā tōk jī rō mā rō. Tā nā jī dā tōng zīn tōk bā tī yāng nī lōhtok rī dī yuwa rī yīr mātok bā yā rī dī yuwa rī. Gār jī lā nā dā tōk bā yīmbā tōk jī yuwa mā rī, dā tōk bā mā rō wā. Tū sī yīn sā mātok bā yā rī. Anī kūrāng yīn chā lōhtok chā dī yuwa rī. Gār jī lā nā anī māyīn bā chī lā yīmbar zīm dī yuwa rī. Pī chā sī yā nā tōng kār dī sē wū mā rō wā yīnā yā kūrāng sā rū nāng dī yuwa rī. Chī dāng lōhtok rī.
sarwa nangbi yuwa ra sarwa zangbi yuwa. Ani da tangzo tokpa diyan lakta wa karji la na matokpa ji la tokpa yinba zangdi yuwa ra wago tu sin za. Ta ni cha lakta wa taan. Ani dir lakta wa taan martak bi lo re la ni on di zangbi yuwa. Ta ani sumba di tizum re. Ta tizum di kandiji re la na da tak matak nyambi lo. Che zan da tokpa yina mina samayaga samlo di yin za di martak bi lo chak di yuwa ra karji la na Chidang dhaa tukpaa yinpaa na tukjii waa maare. Dhaa matukwaa yinpaa kurang tuk yuwaa maare. Tanda tizum jing dee dee duwaa. Chee zang, oon dhaa tila kari lagi yuwaa ila naa. Ani, oon dhaa tii dhaa tukam matukwaa yinpaa loo tiyang, ani matuk bhi loo rea ila. Tu zing zang, matuk bhi loo laa ina katsi yuwaa. Iwa katsi yuwaa ila naa. Ani, sum yuwaa rea. Matuk, loktuk, tizum. Oon dhaa dee, di sumbu dee, ani, dhaa matuk bhi loo yuwaa rea ila naa. Isang biar lah so, dah tiri ngelupzain ti tu siapa ini?